Hala, unsa man ni oy. Ang mata ba? Maiko kang emergency light kay gasiga. Wala akong ilong ba? Pwede na himog karsada tungod sa kaplat. Hala, may ka-perfect ba? Ang bunot me. Hala, maulaw na si LeBron James ang ani ba? Ka-perfect ba? Sama ni akong liog, akong liog. Hala na may galagom, hoy. What's up guys, this is your boy Owel. Welcome back to my YouTube. What's up guys, this is your boy Owel. Welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka diri sa akong channel, welcome to my YouTube channel. O kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, subscribe now. Don't forget to give it a big thumbs up. If you nakakita na ka ng video, thumbs up na, thumbs up na. So since kamo kabalo naman mo sa topic sa video karon based on the title nga akong ibutang sa kaning video, so inay, wala pa ako kabalo kay wala pa ako nauna sa kay topic bitaw ni video nila. How about we will have a staring contest? Okay ra nyo? Ha? Okay ra? Okay ra ba? Tubag ako ba? Oh, video man din sa di mo katubag na ako sa. So staring contest ni pero dili pwede mo katawa. Yan. Okay ra mo blink ha? Okay ra mo blink. Di ba kita ko kabalo? Di ba ito kita nga nag-cheat mo? I think. Basta nakakita ko ninyo. Staring contest in 3, 2, 1. Lo, shit, ni smile ko. So, maura to ang video. Lain na, oy. Maura to ang video. Ka-cheap, oy. Bitaw wala ko yung katapi. How about upito dyan ko'y mauna-unaan. Makaingon dyan ang uban ba? Makaingon dyan ang uban. Makakita sila sa video good kani nga video ba? Ninana dyan sila. Kinsagon ni siya. Sige pang buhat niya. Hindi siya maula oh. Ang hindi siyang mag-vlogger. Ha? Video. Uya, di angayan. Da. Di tsuraan pag yun. Sala na. Ay, pag-vlog oy. Dahil nag-skwila oy. Ako ay katubag ragyodana ba kay nangita tag kwarta dog. Lisod ba ngita kwarta ba ya? Pasag tayo lang ko. Nangita ko yung kwarta. Maong like and subscribe. Like and subscribe. Like and subscribe ba? Like and subscribe! Okay, chill na ko. How about we'll have some singing sessions? Singing sessions, my favorite talent. I'm so talented when it comes to singing. I have a di naman sa nagmamaya ba. Nakoy ribbon nga pagka grade 3 songbird of the year. Then when puberty hits hard. Oh my god. Puberty. Puberty. F-U. Nilalom akong tingog. Di na ko kakanta kayong tagas. Wala sad kayo practice. Ito siya. RIP singing career. Pero I still love singing guys. I still love singing. Pero pasensya ay nalang dyan akong tingog yun. So atong kantahon karon kay any songs except mga Taylor Swift song. Di ko makantag mga Taylor Swift. Staring by, waiting at your back door all this time. How could you not know? Maybe you belong with me. You belong with me. Oh, Taylor Swift fan dahil ka. I'm a Swiftie. Kadaog ko sa luto ba? Swiftie anak ko. Wala sa joke. Okay, so let's sing some songs nga dili known
mga songs ni Taylor Swift nga dili known kaayo kay nara siyang album. It's mga unreleased, mga single ba, unreleased single, unreleased. Unreleased. And I just wanna tell you, it takes everything in me not to call you. I just wanna run to you, and I hope you know that every time I don't, I almost do. This night is sparkling, don't you let it go. I'm wonderstruck, blushing all the way home. I'll spend forever wondering if you knew I was enchanted to meet you. I have to breathe without you, but I have to breathe without you, but I have to. 'Cause when you're 15, somebody tells you they love you, gonna believe it. And when you're 15, don't forget to love before you up. Mga Swiftie rin yung makarelate na ako diri guys. Nako na. Pasag na iragid ko. Ha? Subay ko ha. Isipon na ikaw giubo. Labihan it. Una sa guys, let us crack some jokes. Jokes na sana. Bisag kabalo ko nga walay kay ko, so pasagdi ako. Like and subscribe. Kasi tawag sa salobo nimo sa tiil na moody. Moody siya. Isulolob nimo sa tiil pero moody sad siya. Cha nilas. Balon ako, ganun mulutaw ang mga basura sa tubig or dagat. Kay sagboat, magod na sila. Di ka latawan. Tawag sa kape nga kosuke mo cheat. Edi, kape ko be. Kape ko. Nanapog ko yung laing joke niya. Kalatawan ka niya siya. Paminaw. Ang joke ay, yung love para na ako. Are you a buang, bro? Are you a buang? Definitely I am. I am a legit buang, guys. Do you know what is buang? That is me. The definition of me. Definition. Literal nga, ulaw na ito ding mag-vlog sa public, guys, ha? Kabalo ka to mga kubal sa akong nako nga gitigom sa pila na kaadlaw. Nahilis dayon. Pero, para manin ninyo guys, andam kong maulawan, mabuang para ninyo guys mo. Like and subscribe na. Like and subscribe. ASMR. So, maroon na siya ang video guys. So, I hope nga nag-enjoy ka. And this is your boy Owel. And I'll see you guys next time. Kung promise next video kay minus-minusan na akong paggamit sa akong ginagamit na drugas. Uy! Bitaw, joke ra guys ha. So, Marta, this is your boy Owel. And I'll see you guys next time. Peace out! Don't be in love with someone else. Please don't have somebody weighing on you.